Tsali khu 151, 151. Tsali khu 68. Jihova tshelie, hare a ruopfü, mu a nu keba peteko puo za kemesau tshelie. Jihova tshelie, hare a ruopfü, puo mia chü kemevikeshü kheko rükra mota hie. Jisu Khrista, uko pete rhakelieu za nu kenei se di tsiedo puo rüsuotuo keler pete zelieyawe. Kerüsuo tei hau nu, Niepuu die se vor uko pethashüketuo, Enoli Kethosenuo Kire, Associate Pastor. Siro tsiedo uko donu u somia kro puo vor ba, kekra die nunu uko zekelie die pushütuo. I bring greetings to you all in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Today we have the privilege of welcoming our very special guests, our dear church leaders who have traveled all the way from Patso. Your presence here filled our hearts with joy and gratitude. We must humbly acknowledge that, excuse me, we must humbly acknowledge that our service will be conducted in Tenyidie, which you may or may not fully understand, but please accept our sincere apologies. However, we believe that love, fellowship, and spirit that unite us in Christ go beyond words. Thank you for being here once again, and may the Lord bless our time together as we worship Him as one family. Tsiedo tsali nu uko tashüketuonie, Eli Keneisanuo Suokhrie mu Eno Petsüsetuo Liezietsu. Sede tsali khu 121. Khu 121, puotei khapie tsali krütanie tsüshüya. Tsie mhatsa die bu kesia so di puotei selietuo. Therieu nu Ketholeshü kephrü Eno Rheichatuo Khromo bu Ketholeshü Keweu nunu phrüshü. Kenieu Eno Tsivilie Mechüo bu Ketholeshü Kesau nunu phrüshü. Seu Enoli Kezazonuo Kedicü bu kecha chüshü. Mu miali pfhe puo Enoli Neilakuonuo Kire kinu rünyülietuo, kesia so di puotei selie rüvi. A tsiedo Ketholeshü phrüpie kezashü kenyü liro, Tsaliko khu 23-u, puo lha liro 543 nu ba. Puo lha 543 nu. A phrüpie kezashütuo. Jihova sü a kepfheu zo, a tsopfhülie lho. Puo a bu nha kepejo nu zhülieya, puo a ze dzü kemene ra voshüya. Puo a ruopfü chü perheishüya, puo za la nu puoe a ze kemezhü chako nu voshüya. Uwe, a we kesia khrüku nu vo zo shierei, a mha kesuo puorei preilie lho, no a ze kethuo la. N si mu n the a nu thu peluoya. A ngumvüko mhi ngu nu, no mizü puo kesepie a mhodzü nu shü. No tier pie a tsü kenheshü, a hie chuzie ba. Kevi mu ngukemezhie thuo, a rheichie a medzi tuo zotuo. Mu a kechachie Jihova kiu nu lhou tuotatuo. Tsiedo ketho die phrüpie kezashüketuo, Johan kerieu 2:7 nunu 17 ketso. Thuyie Keweu nu liro puo lha 284, Thuyie Kesau nu liro puo lha 339. The scripture portion is taken from 1 John chapter 2, from verses 7 to 17. 1 John chapter 2, verses 7 to 17. Johan 2:7 nunu 17. Puotsü gei cayieu liro, diekhakeshü kesau. A khrieko, a die kesa puo thupie nieko ki shütuo zhü mo. Derei die keweu, nie sietsenu ngulieketau zo. Diekhakeshü keweu sü nieko rünyülieketa dieu zo. Sirei a diekhakeshü kesa puo thupie nie ki shüzhie. Süu puo gei mu nie gei rei ketho tsü si. Kekreilamonyü keziu jüta zhie mu kezie kethou zie par bate. Kehoupuorei sie, a kezie nu tuoya, idi pu. Sirei puo siezedzürie ngumetsüya ro, cierei kezei nu ba zo. Kehoupuorei puo siezedzürie khrieyakezhamia kezie nu lhou baya, mu themia sikecümia gei thephi kemeshü tuo mo. Derei kehoupuorei kepelemia kekrei puo ngumetsüya ro kezei nu tuo zo. Mu keziu nu ketuo la, kirapuo vozhü si, siya mo, keziu bu puo mhi chü peciewaketa la. A nuonuoko, puo za nunu nie kephouma vawaketa la, a thupie nieko ki shüya. Mia puonuoko, nieko sietsenu ketuou sikecü la, a thupie nieko ki shüya. Khriesako, Nie kesuou penyülieketa la a thubie nieko ki shüya. Nhicuko, nieko puou si zü la a thubie nieko ki shüya. Mia puonuoko, nieko sietsenu ketuou sikecü la a thubie nieko ki shüya. Khriesako, nieko Kuo mu Ukepenuopfü dieu nieko gei baketa la a thubie nieko ki shüya, mu nieko mha kesuou mho kuoliete. Kijüu morei kijüu nu vieko khriehiecie, kijüu khrieyakezhamia gei u Puo kekhrie tuo mo. Kekreilamonyü kijüu nu ketuo pete, chüphou menguko, u mhi menguko, kinyi se kemholiekecü pete, u Puo kinunu monyü kijüu nunu zo tsü la. Kijüu mu süu menguko jüta zhie, derei Ukepenuopfü medo chüyakezhamia kechachie lhoutuotatuo. Keze di kecha chülietuo we. Haleluya, teigei keba hieko kekhrietho hieko Puo Jihova, n pezie mu n za tshe we. No tsiedo rei puotei kevi bavüdo kema kere, teisozha kemesa kemeyie hau khalapie hieko mia puo kecü tsüshü. Keha kerhei kesürho pie hieko tsü di, hieko mia puopuo kecü bu Niepuu n kepelemia chü di n mengu di la ler n phi nu, keze kepekro di n rüsuo lakezhü la hieko kethezie pie n tsüya we. N la motuo ro Niepuu hieko puotei kevi bavüdo hako ngulie sü molie. Derei no n thuo hieko khrie hieko ngumezhie di pie hieko tsükeshü la, hieko kethezie pie n tsüya mu no hieko ngumezhie di hieko kecha rünyüshücie. Kekhrie kemesa Niepuu a Jihova, hieko tsiedo n mengu di n pfhü n phi nu kevor hako, mia puopuo kecü hieko kemengu kekrei phre di ler n phi nu ba we. Hieko kenei rei kekrei, hieko pie kemesi rei kekrei, siro Niepuu hieko nuca nunu rei kekrei phre di ler n phi nu ba. Derei no hieko Kepenuopfü, hieko Jihova, no mha peteko kesiu kecü la, no puorhi kekrei kecü nu japie hieko tsüshüketuo, hieko süsü pele mu rei, pele mu merü di n thezieya we. A Puo a Jihova, hieko mia puopuo kecü bu puotei hauha hieko la puo mare kecü, no n thuo hieko khriethor di pie hieko tsüshükecü si di, hieko bu hieko peteu se n tsü di keze, ketho mu ruopfü nu kepekro di n theja mu phrekelie tei puo chücie. Siro Niepuu a Jihova, hie donunu mia kro puo kechükenyü la u pie kemesi la nu vor kepekrolie mote, hie süko rei va rükra pie n ki shüya we. No puotei hau nu mia puopuo kecü ze ba di japie u tsüshü, u khruoshü, u khruohishü, sidi u bu u kechükenyü u lho u mezhieko pfü di n gei jaketau monyü, no u kekhrieko rükra di puotei hau rei ze di n thezie bakelie tei puo chücie. Siro hie krünuoko mia kekra u zha kevithomia chü di n zapu chü vor di cie, ketsa kechie la nu u ba u zhü nu bate, Niepuu hieko süko rei la n ki hieko mezhie meloya. Uko bu uko tsa uko lho uko mezhieko pfü di rüpuo rüvü vü bata monyü, uko melou nunu n kekhrieko rükra di uko nei, tsiu kepelecau sipie metsü mecie pfü. Siro kecha nu rei chü se chü di hie kehou la rei cha bakelie no, kekuo theja khapie hie krünuo hako kelhou gei rei süshücie. Siro a Niepuu a Jihova, puotei hau nu hie nuonuoko Sunday school nu kepekroyakezha, uko cie, uko khadu kekrei kecü nunu uko kepethako ze di kepekrozhie, hie nuonuo hako kelhou pie n pele lashüya, mu uko kelhou rei la kethezie pie n tsüya we. No japie hie nuonuo hako tsüshü, uko khruo, uko khruohishü, sidi uko bu ruopfü kitsatie, uko dodzü pevilie, kepelecau sipie metsü mecie zo di, uko kelhou nu lhousier di uko mia puopuo kecü bu n zapu kevimia chü phreliecie. Siro uko kepethamiako, Niepuu, no uko kiekeshü u nei sie di n pfhekho pfülie di par di, puotei peteko nu hie nuonuoko la cha, hie nuonuoko rüguo zhükecü kepethako kelhou la n pezie we. No japie kepethamiako mia puopuo kecü kelhou gei rei süshücie. Kekhrie kemesa Niepuu a Jihova, siro no japie hieko tsükeshü se di hieko bu, hieko kerüsuo mhathochieko rei sedelie thate n pezie Niepuu. No japie Kerüsuo krütau zo shierei tsü di puo bu n kekhruo se di puo mhatho sede thate, no ngumezhie di japie puo tsüshü, puo khruo puo khrie sashü, sidi puo bu n medo kemhie nu kerüsuo mhatho sede therie nu thala ketso se voshüliekevi no puo khruo mu puo khrie shücie. Siro cali nu krüta chüshü keba nie rei la n pezie, Niepuu no japie unie rei tsüshü, sidi u bu vorketuo teiko nu rei u kevitho se di n za pu chüzhü zoliecie. N ketho kerhei die phrüpie hieko ze kezakeshü hie kepethanie kelhou rei la n thezieya we. Unie ketho kerhei die phrüpie hieko ze kezakeshü tsü geinu no japie unie rei tsüshü siro hieko kerünyümia peteko bu rei Niepuu haha rünyülie mu chü zekeliemia chücie. A Puo a Jihova siro n ketse tsali nu n za pu chüshütuo u dodzü pfü vorkeba kekelhou rei la n pezie, no theja mhaphruo kevitho khapie u tsükeshü, u bu nu n theja se di u pfhe kezevi hako se di n za pu chüshüyakezha la rei n thezieya mu. No tsiedo rei japie u tsü u khruo u khrie shü sidi u bu u kevitho se di n za pu chükeshü geinu u bu rei n theja ngulie mu kerünyü nu kepekrokecü peteko bu rei n theja nguliecie. Kekhrie Puo siro tsiedo chalie chüshüketa hie deaconmiako kelhou rei la n thezieya. No japie uko ketsü, uko khruohikeshü se di uko bu puotei peteko nu rei uko nei shie di n za pu chüzhüyakezha hie uko kelhou la n thezieya mu. No ngumezhie di tsiedo rei japie uko mia puopuo kecü rei tsüshü siro japie u kikru nu kerheiro peteko rei tsücie. A Puo a Jihova siro tsiedo n ketho kerhei die se vor di hieko petso perheishüketuo hie kepethapfü Kethosenuo puo kelhou rei la hieko n thezieya. Niepuu no n thuo sie nu puo kedalie, puo kenhelie sidi puo se di n za pu kezha chüzhüyakezha puo bu nu hieko mia kekra la theja chü, n kepelemia kekra chü kethepfu zhüyakezhako la rei n pezie we. No tsiedo rei japie puo tsüshü, puo khruo puo khrie shü sidi puo bu no n ketho kerhei die kikecü kro puo khapie puo melou nu puo rüchüshü shi. Puo bu se vor di n nuonuo n kepelemiako hieko rüchükeshü geinu hieko mia puopuo kecü bu rei n theja kesa mu phrekelie tei puo chücie di Niepuu hieko n ki chaya we. A Puo a Jihova hieko themia zokecü, hieko kitsatie hieko kevi kekuo kejü la, hieko mha peteko khapie n kekuo dzie nu n peleshü. N bu hieko ngumezhie di hieko rüsuo mhatho sede therie nu thala ketso hieko ze ba di japie hieko tsüshü, hieko khruo hieko khruohi shünu di Jisu Khrista a rhalieketau za nu kekhrie kemesa Puo n ki cha mu a mezhie melou shüya we. Amen. Kechachie kerükrietho puo, hie pete khrieyakezhau. Thachü mu tsütuota rei no, krüketa nu hie phou. O n kediba hieya chü. N rübei tsheliekeshüu, n rübei khrieliekeshüu, kekhrie ngukemezhie Niepuu, hie melou mengu. O n geinu rübei ngulie. N rübei tsheliekeshüu, n rübei khrieliekeshüu, kekhrie ngukemezhie Niepuu, hie melou mengu. O n geinu rübei ngulie. Tsie kethodie ketherü kephrü tei balietuo. Tsiedo phrülieketuou liro, Tsapiko 7:1 nunu 8. Tsapiko 7:1 nunu 8. Puo tsügei tsayieu. Gideon-e Midianko penyükelie. Sitse Jerubal süu Gideon, mu puo rüpfhünuoko khise rüna sielie di vo Harod dzüluo khiekinu uko razhü chülie. Siro Midianko razhü chüu uko mhotsatie More kijüthu kepenuo razau nu ba. Süla tsie rüpfhünuoko ki phe siashü di, kehoupuorei michie mu peketako bu kinu la votalie iwalie. Gideon-e uko dojüshü tse mia 22,000 lata mu mia 10,000 balie. Süla Gideon-e rüpfhünuoko ze dzü nu kelie, sitse Jihovae Gideon ki, kehoupuorei tepfü tuoi puo mese dzü meyiekecüu khapie, khakreipie la tsa puo bawalie, süsütuoi khutucu di dzü kekrieko rei sishü. Sitse Jihovae Gideon ki, meyiekecümia 300ko ze di n kelashütuo. Sidi Midianko khapie n dzie nu shütuo, mu kekreiko pete bu uthuo kinu la votalie. Sidi Gideon-e Israel kezhako pete ketsepie u kinu shüwa, di mia 300ko ze balie. Tsiu rüpfhünuokoe nuvako mu kecüko pielie. Siro Midianko rüpfhünuo razhüchüu sü uko khrotsa raza nu ba. Pete pezie. Tsie Niepuu za nu se kevorko kengulietuo, tsiedo chalie chüshüketuoko liro deaconko. Mha kengulieta liro Eno Jesenizo Sekhose deacon bu se Niepuu thezie shütuo. Kecha chülietuo we. Ketsekevi Kepenuopfü Apuo Jihova, n pezie mu n za tsheya we, no tsiedo puotei kevi hau rei pie hieko tsü di hieko bu ler n thedza ngulie kebako la hieko n za tsheya we. Kerükrei Puu, no phruo mu za pie hieko kecü, hieko tsa hieko krie, mha pete pie hieko tsüshü, hieko se bakecü kechü nunu vo kezha ketso n kinu vor we Niepuu. N theja hieko hakoha ngulie di hieko neiya we. Bau shierei, tsiedo shierei, no phruo mu za pie hieko kecü nunu mha kediu puo se n mhodzü nu vor di n rüsuoya we. No hakoha lielie di chü kemesashü, sidi se di n kedi lietho nu medo kemhie chüliecie. Tsiu u nei sie di khashükecüko mho gei n theja khashü. Tsiedo mia huo khatsoshülie mota zo shierei, no japie süko rei tsü, sidi vorkezhü teiko nu hieko kehoupuo bu rei, hieko melou mu hieko kishükinyi rei khapie n tsükelie do rei sikecü saliecie. U nei sie di zapu chükeshü, chalie chükeshü pete mho gei n theja khashücie. Mha pete pie n peleshü di, Nuou Jisu Khrista za nu n ki cha mu hieko mezhie meloshüya we. Amen. kepesikecü kenie ba, kerieu khapie Eno Kezhaketuo Belho Associate Pastor tsüshütuo, mu süsiu kehou kethupfü bu puotei selietuo. Teicie 2017 cie kehou we mission lie puo pfhülie di puo mhatho sedelie. Patso nu leshüki puo sedeshü mu zhapu mhatho sede vor cie ketso. Teicie hacie uko pastor chükevor no Neivizolie Chielie pastor chü mu mission board keseu rei chü di nu puo mhatho ha peyapfü di. Teicie 2016 ketso mission board se vorkecüu kepethau Khrieyie unie mhathoko mezashü di uko mission lie hauha sede di zhapu chü vor cie ketso we. Tsie kephrünuomia mia 231 parte, mu uko zeko missionaryko sa di kepethako mia 16 kepekro di zhapu chüya. Kehou keseu pukeshü kemhie, tsiedo uko somia kro puo vor ba mu uko Patso nunu ker. Leshükiu chü kehieketuo la siro kimhie di nu zhapu mhathoko chü pevi salie vi shikecü kedorhe salieketuo la ker di kekrotho zhü. Kehou tsilie liro hieko keze kepekro di mhako kerüchü sa votuo. Puotei hanu uko bu share di haki hatha di uko zie pengu rei shünyü. As I call out your name, I request our guests from Patso to please come up here on the stage, show your face to the congregation as we acknowledge your presence to our church. Mr. Mokom. Puo liro uko leshüki nu School Managing Committee nu chairman chü sa mu Patso Baptist Church nu pastor chü ba. Mr. Langshie. Puo liro Patso Town nu pastor chüya mu uko School Managing Committee nu member puo chü di kepekro zhü. Pastor Shia. Puo liro Ikhau Baptist Church nu kehou nu puo pastor chüya mu Mr. Pushong. Puo liro Patso Village nu chairman nu uko mia die pie bagi kesemia kenie sa di ker di kepekro zhü we. Uko kerkelie la, uko kehou keseu uko kepezie mu u kenei se di pesi sashü. Thank you for coming to our church and showing your face to the congregation. Thank you so much. You may please take your seat again. Uko petse se di nu rüve chü vorte mu kecha nu uko la rei cha ba, kehou la cha ba, siro thie rüchüdieko la rei cha bacie kecü se di kepelemia pete nu va penyüshüya. Ukelakelieu Jisu za nu kenei se di nieko peteko kelhou lashüya we. Pastor deaconko sodu thehe sie ba die ki di Oriental Grand nunu kehouketuou se di kekhro lashüya we. Vorketuou zha kecha kehou zü, lhenu kepeka, dzüdi, theme, morei, tirü tinie la kemezhie kebako la chatuo. Süsie vorketuou Niepuu za du, Enoli Sürhovinuo Mepfo Associate Pastor Niepuu zapu chü lashütuo. Peteko kecha chü ba di la vor Niepuu rüsuocie, nieko pezie. Tsie Mirkra Pfhepuo, Eno Thepfukotuo Kulnu mu puo zeko kinu rünyülietuo. Kepu keshü mhie di, tsiedo Niepuu die se vor di uko pethashüketuo, Enoli Kethosenuo Kire, Associate Pastor, tsie puotei khapie puo tsüshüya. U rhakelieu Jisu Khrista za nu kenei se di tsiedo Niepuu kerüsuo nu kekrotho keba peteko kelhou lashüyawe. Puotei kevi puo ngu lakelie hau la Ukepenuopfü pezie. Niepuu die kerünyü nu Kepenuopfü bu japie peteko tsüsashükelie chü thenyü. Uko tsiedo keze di Johan kerieu 2, thuthe 2 khusokhu, Johan kerieu thuthe 2 khusokhu 15 nunu 17, haki hanu Niepuu die kro puo rükra shünyü tuowe. Uko Kepenuopfü, kekhrie Kepenuopfü, puoe kekhrieu, mu ketholeshü peteu nu Ukepenuopfü kekhrieko rübei pupie tuo. Puoe kekhriekecü la, themia kehoupuorei puo pelekeliemia, puo ze di puo chükelieko pete bu kekhrie nu tuolie nukecü, Kepenuopfü die ketholeshü süsü uko ki puwe. Johan kerieu thuthe 4-u nu, Ukepenuopfü kekhrieu zo, mu themia kehoupuorei mia khrieyakezhamia Kepenuopfü gei tuote si. Johan-e pusakeshü hanu, puoe themia kehoupuorei Jisu Khrista pelelie di, Ukepenuopfü ze di puo chüketa, puo themia chü di lhoutuoketa, siliekevi puo zhapu sü kekhrie kelhou nu tuoketau zo idi pusashü. Süla Khristamia puo kelhoue kekhrie kelhou. Khristamia medziyakezha kelhou zhou sü kekhrie. Therieu u peteu se di Ukepenuopfü khrietuo. Süsiu themia nuo huoniehuo khrietuo. Mu Ukepenuopfü mhathoko khrie mu ya rüguo ze tuoketuo uko kelhoue süsüwe. Apostle Johan thukeshü, Johan leshü kerieu, leshüda kecüyo puo zo, thuthe 5 zo. Derei leshüda hayo hanu, va mepfü kezie, kekhrie dze pupie tuokecü ngulie. Kepelemiako huoniehuo khrielie, kekhrie nu lhoulie, kekhrie nu tuolie idi pu la mu pu la la vor. Derei si vor di thuthe 2 khusokhu 15 nu, nieko mha hau we khrielie lho idi pukeshü puo uko ngulie we. Mu süsü kijüu nu vieko. Ketholeshü Ukepenuopfü dieu we, u bu nu Ukepenuopfü khrielie, themia khrielie, u siezanuomia khrielie, u krünuo khrielie, u ngumvümia rei khrielie, u peseyakezhamia rei khrielie, Kepenuopfü mhathoko khrielie, u ki kevimia rei khrielie, u ki kethachümia rei khrielie idi mha pete nu kekhrie se di lhoushünu cü, kekhrie nu tuolie nu kecü pu, Korinthiako kerieu 13-u nu, kekhrie mha pete zo idi pushü. Derei si vor di Ketholeshü Ukepenuopfü dieu, u bu mha puo khrie hie nutakecü süsü kijü nu vieko. C.H. Spurgeon-e pukecü, kijüu khriekecü, kekhrie hau we Ukepenuopfü puo neiyakemo kekhrieu, the love that God hates, sidi nu, kekhrie puo Ukepenuopfü puo neiya mo mu süsü kijüu khriekecüu we idi zhapu themia hau we süsü pushü. Apostle Johan teiki themiakoe lhou rüzhü, tsiu ketijü kepetha rethor zhüketa hauha la nu puoe puo leshü hau thupie kepelemiako ki süsü. Mu puoe puo teiki themiako ki, nieko kijüu vieko khrie hiecie idi pukeshü. Die hauha süteiki kelhouko la rübei monyü, puotei pete nu, themia pete la, mu kepelemiako, uko mia puopuo kecü la meyiethor tuo zo. Kekreilamonyü kijüu viekoe, puotei pete nu, puoteiu ze di puorhi kekreikecü nu, themia nuo kecilie zhü zokecü la. Kijüu vieko si, kijüu mha kikecü puo pu ba ga kijüu. Ketholeshü nu kijüu puorhi kekreikreikecü se, ca se nunu pukeshü ngulie. Ca puo tse, sietsenu Ukepenuopfü chükeshü kijüu. Kerieki Ketholeshü nu, Kepenuopfü Jihovae tei kijü mu sünu ketuoko pete chüshü. Mu puoe puo mhathoko chü tsikelie ki, süko vikecü ngulie, mu süko geinu puo neiliekecü pushü. Süla nu uko tsiedo kepuketha, kijüu vieko khrie hiecie ikeba hau we, Ukepenuopfü mhatho-u, kijü, kijüthu dzükezha nhamenyie morei sikecü Kepenuopfü mhathoko pu ba mote. Ca kenieu tse, Ketholeshü kijüu ikeshü ki, kijüu nu lhouketuo themianuo, humanity, themianuo se kijüu idi pu. Johan 3:16 nu, Ukepenuopfüe kijüu khriethor zo di puo nuopfüliu khashü zo si. Puoe kephouma nunu themianuo kelalieketuo la, puo nuou Jisu Khrista khakeshü hanu, kijüu khriethor zo di puo nuou khashükecü sü pu. Süla Johan bu puketha, kijüu khrie hiecie idi pukeba hau we themianuo rei pu ba mo. Kepenuopfü themianuo bu huoniehuo khrielie nukecü puo die nu süsü uko ki va kekra pushü. Puo mhathoko khrie se, ya rüguo se tuolie nukecü puo die nu süsü uko ki pupie tuo. Ca seu tse, kijüu ikeshü ki, Ketholeshü, kijüu zhoko, kijüu vieko, kephouma mhathoko, kephouma zhoko pu ba süko nunu kijüu, süko se kijüu idi pu. Johan kerieu 5:19 nu, kerüzhüu süsü Satan, Satan kekuo khrükhroketuo vieko sü kijüu vieko zo idi pu. Süla uko tsiedo kepuketha kijüu tse, sietsenu Ukepenuopfü chükeshü rei pu ba mo. Morei puo thuo puo rhei nunu chükeshü themianuo rei pu ba mote. Derei Romiako 3:23 nu, Ukepenuopfü zayie zho tsolie moketa, kephouma kijü hau zhoko, kephouma kijüu vieko pu bakecü, uko kijüu ikeshü ki, mha hauha pie u nou sü se di Niepuu die kepu sa vo khe. Uko thie we, Ukepenuopfü kemiatho zhoko silie. U mhasi hayo hanunu themia haidi lhouro vi, haidi lhouro puo touliekecüko silie. Sidi kijüu mehoshü di, themianuo lhou rüzhüthor vota zhükecü hakoha pete ngushü di, u thuo u mhasi hayo hanunu mejü di nu, thie kijüu suothorta zhülie idi puya. Derei Ukepenuopfü we, we mha kesuo hakoha kesi kengu mhodzü sünu puoe, kijüu viekoe, u kelhou rei mu u ruopfü rei pekawatuokecü puoe süsü si tuo di, u bu kijüu vieko khrie hie nukecü u ki pupie tuote. Thie kijüu we suopie mhapuo chü vota zhükecü, kijüu suo kemerie chü vota zhükecü, Ukepenuopfü la we mha hauha mha puo ngokecü puorei mo. Puo la we lelie moketa sikecü puorei mo we. Kekreilamonyü Kepenuopfü kijüu we kikemhiekecü puo shikecü puoe sü si tuotuotakecü la. Mu süla nu u bu kijüu vieko khrie hie nukecü sü rei u ki pupie tuote. Kiüdi ga, kijüu gei mha kikecü puo tuota ga? Ca puo tse kijüu rei puo kekha seketuo, puo kedi puo nyitakecü la. Mu süsü Satan, puo kekha seketuo Satan. Kijü hau we Satan kekuo khrükhro nu Satan bu puo kekha se tuotakecü. Johan 16 nu uko phrü vor sü ngulie. Mu Jisue kijü kedi süsü peka penyüwaketuo. Johan 12:31 nu Jisu rei puo thuo sü pushü. Mu pukeshü mhie di kijüu pete Satan kerüzhüu khrükhro tuoketa. Johan kerieu 5 nu süsü pushü we. Ca kenieu, u bu kijüu vieko khrie hie nute. Kekreilamonyü kijü hau we mecie thorkecü la. Ukepenuopfü puo kekhrie kezha nunu, mha u nei mu vikecüko pete chüpie, teigei kedi nu kechü chüpie keba. Sütuoi di Satan kesuo rei, mha suo mu kephoumakecü, kesuo süko pete chüpie, kijü hau chülieketuo la, puo mhasiko se di, puo doni chü di nu, mha kesuo kephouma mhathokecüko pete, do kekhie pie themia nuo sekecü. Themia bu mha kehoupuorei puo thuo puo neikecü, puo mhi ki zivi ketheguokecüko se lhoutuoketuo, süue, Satan-e hakemhie di nu kijüu kekha seketuo, kekuo Satan sü rei rüli mo zo di puo mhatho chü si zhü zo. Puoe mecie thor. Puoe themia sumia ki vota, supuo gei puo mhatho chülie vi shikecüko pete si. Mha kikecü puo pie themia supuonie sükhrülie vi, kecilie vi shikecü doko pete sikecü la. Derei Ukepenuopfü dieue pukecü Korinthia kerieu 3:19 nu, kijü hau mhasie Ukepenuopfü mhodzü nu kenya zo idi pu. Satan-e puo thuo puo se mha kesitho kekuo puo di leya mo kishi. Derei kijüu mhasi, Satan do kevi di puyakezha süko Ukepenuopfü mhodzü nu we kenya zo cü Ketholeshü süsü rei puwe. Ca seu tse, u bu nu kijüu vieko khrie hie nutakecü, kekreilamonyü kijüue puo mharhü puo, puo program, puo plan puo bakecü la. Ukepenuopfü mharhüu tse, themia pete bu Jisu Khrista kepele nu vorlie di, teigei kedi nu vorlieketuo süsü. Derei kijüu mharhüu tse, Kepenuopfü chau nunu u chü se puo kitsa votaketuo. Süue kijüu mharhüu, puo plan, puo program-e sü tuokecü la. Johan 7:7 nu Jisue puo siedzeko ki pu di nu, kijüu zowe nieko ngumetsülie lho, derei a we ngumetsü, kekreilamonyü a süu mhatho kesuoko puyakecü la si. Jisu hanu pukeshüu sü, Jisue kijüu kidepuo suo shi, mu puo doko, puo dopfi dorü doko kidepuo suo shikecü, puoe süko pete si tuo di puya. Mu khunhie puo puoe süko pete penyü lo tsowatuokecü la, kijüu we puo ngumetsüya. Derei puo nieko we ngumetsülie lho. Si, kekreilamonyü kijüu we themia nuo kecituo. Themia nuo se kecipie puo kitsa di shülieketuo. Doni chü di themia bu puo zho ki krei di lhou lho di nu, doni chü di themia nuo se keci zhüyakecü la, puo nieko we ngumetsülie lho idi Jisue süsü rei pushü. Derei we Jisu Khrista pelelieketako, uko we Jisu Khrista pelekelie la we kijüu vie chü sa mote. Derei we Jisu Khrista pelekelie ki, we rei puo ze di, teigei themia chü di kijü hau nu lhoutuoketa la, Kepenuopfü u bu kijüu gei vieko khrie hie nukecü u ki pu we, kijüu ze di khrietho chü hiecie, kijüu we mha kesuo kerhu kerüzhü thuo chupfü bakecü la. Uko thie kijüu gei themia suo zo vo di, kikemhie di, mha kesuo hako ha rei le phraliete shi idi, sipie u meso zokecü, mha kesuo kemeriekecü dze kekra situote. Keriekitho thuthe 19 nu, Sodom mu Gomora nu themiako lhou rüzhü thorta, Kepenuopfü Jihova mhodzü nu kerütsekecü kelhou nu voketa la, Ukepenuopfü Jihova bu teigei nu mi perüpie nadi hau thewakecü dze uko ngulie. Vor di Ketholeshü Kesau nu Juda 7-u nu Sodom mu Gomora kesuo dze pukecü, sünu themiako uthuo u khapie pie ra mu lhe nu zhokemo menguko nu shü, süla Kepenuopfü Jihova bu puo pekawa idi pushü. Thie uko kijüu gei themia nuo lhe nu zhokemo mengu süko chürüri mo tuotakecü dze si thor tuote. Mhashükoe mia dze zo monyü vor di u donu, u themia donu rei u dze rei chütuotakecü uko süko rei sikeshü ki, kiderei u nou suo mu rünu mo si. Thepfumia mu thepfumia kese kerei, thenumia mu thenumia kerei, kehouki huo nu we haidi themia bu keze lhouliekevi thezho rei chüpie u tsüshüwaketa uko süko rei site. Puo krü puo nuo keze lhou, morei thenumiapfü puo, thepfumia puo kese kerei mo di vo keze ki puo nunu keze lhou bata. Thenumia chü ba, thepfumia chü ba di daru kekhruohi se di puo thuo puo chüpie thepfumia chüwa. Thenumia chü ba di puo thuo puo chüpie thepfumia chüwa. Mu hakemhiekecü. Thie khunuoko ze di nu mha kesuo chü, uthuo u chü kedipie khunuo chüwakecü, themia haikecü mia kekra kijü gei tuote. Thie lhenu zhoko mo, kerüzhü mhatho kemerie zokecü, kemecü zokecü, mha hakoha kijüu la u ngokecü, mha kesa dze puorei chü sa ba mote. Mu sürübei zoko mo, mha kemehou la themia Ukepenuopfü prei motakecü. Kepenuopfü mese chülie zo thenyü shie di, mhotsü shie di Kepenuopfü ze keperhie puo petsu. Ketidzü siedzekesi die rei pu rürei mo. Tsiu siro, uthuo u kelhou hauha, uthuo u vie zokecü mhie di, puo thuo puo phou rei pupie rüse rürei mokecü themia kekra sikecü rei tuo. Mu haikecü, kemeda, kemetsü, kerierakecü, kevavuo, kejüluo mu haikecü, mha kesuo kerhu kephouma mhathoko, kidepuo uko khu gei vorzhü ga. Mu mha hakoha pete la nu, Ukepenuopfü Jihovae, u bu kijüu vieko khrie hiecie. Puo ze di khrietho chü hiecie idi u ki puwe. Kekreilamonyü kijüu we u chüpie, haikecü nu vowaketuo, puo mharhü, puo program siu nu tuotakecü la. Kijüu dorhüko mhakikecü puo ga. Satan-e themia nuo sükhrükecü. Kijüu dorhüko, puoe themia kethachüthoyo si tuo di, themia thachüyo nunu themia nuo sükhrüyakecü süsü puo dorhü. Mu sü kikemhieya ga uko, Khusokhu 16 nu ngukelie. Kijü nu ketuo pete chü phou menguko, mu u mhi menguko, mu kinyi se kemholiekecü pete, hakoe u Puo kinu monyü kijüu nunu par zokecü la si. Thie kijüu gei mha kesuo, kephouma mhathoko pete rei, mhaca se hakoha geinu paryakecü süsü rei ngulie. Ca puo tse, u chü phou menguko si, chü phou menguko. Hanu chü phou hau tse, u kelhou hau, u zivi, u rütso, u chü kekra keti, u nhie u ru süko pu ba mote. Derei hanu chü phou pukebau tse, Adam yieu nunu kevor u kephoumamiau. Ukoe pete rei chü phou nunu kephoumamia puo chü di penuolie. Derei si vor di we Jisu Khrista pelekelie nhie, we Ruopfü nunu penuo kesalie di Ukepenuopfü vie, Ruopfü vie chüte. Süla Ketholeshü ki pukeshü, themia kehoupuorei penuo kesakelie ba mo ro, kelakelie rei puo ya jü zo cü Ketholeshü süsü rei uko ki pupie tuote. Mu Galatia 5:17 nu pukecü, chü phou mengue Ruopfü petsuya, mu Ruopfü mengukoe chü phou menguko ze kepetsuya si. Süla nu thie we Jisu Khrista pelelie. Penuo kesalie di, va kenie penuolie di lhoutuoketakoe, u geinu kekuo kenie keperhiekecü, chü phou menguko mu Ruopfü menguko keperhie pere se di lhoukezhü kelhou sikecü puo nu ukoe lhouzhie we, mu kijüu we u se. N chü phou va chüshüliecie, n kephoumako va chüshü, n kephoumamiau va chüshüliecie idi, mha kesuo kephouma mhatho donikecüko se di themia nuo keci zhü zo. Derei Ukepenuopfü uko Niepuu we kijüu vieko khrie hiecie, puo ze di khrietho chü hiecie idi u rüchü si tuo zo we. Ca kenieu tse, u mhi menguko si, u mhi menguko. Kethodie hanu pukeshüu tse, we u mhi hanie ha se di nguyakezha mha süko sü rübei pu mote. Derei u kelekemedo nunu ngutayakezha pete, u imagination. U kelekemedo nunu ngutayakezha hako pete sa pu ba. Satan-e tsie we puo dozha kuo parte. Mu kekreilamonyü chü phou mengue pete khre rei u phi u dzie hapie chüya. Derei u mhi mengue u phi u dzie hapie vo tsoliekelhoko pete rei teshüpie u mengu chüshüya. Süko pete se vor di u kechu chüshüyakezha la. U mhie mha kemehou kemenguko pete se u kelhou gei vorshüya. Sietsenu themia nuo krüketa dzeu nu uko Kerieki Ketholeshü nu mehokeshü, thenupfü sibo mehoshü, rüsü zivi mu cüviketuo ngu di sü mehou, sü rie tsülie di kephouma se vor di kijüu gei shüwa. Kiderei u mhi puo kekuo reshikecü, puo mhi kengu geinu kephouma sü se vor di kijü peteu gei shüwakecü kerieki tho 3 nu uko sü ngulie. U mhie, u mo kezie ku zo cü süsü pushü, mu u mhie hayo hanunu kephouma kidepuo u kelhou gei lertaya shikecü Jisue sü pu di nu, süla n mhi n zatsa n chü kephouma ro, n geinu sü kerülapie kelhouwacie. N mo pete kelhoupie Gehena mizie nu shükewau ki rei, n mo gei za puo jüketa we vikuo idi, Mathi thuthe 5 khusokhu 29 nu Jisue süsü pushüwe. Ca seu tse kemholiekecü, pride, kemholiekecü, mia bu u le ketha chünyü kemo, mia bu u se lho di, lhoketa lenyü kemo, ikecü kelhou sü, sikecüu pu ba. Mu pastormia puoe pukecü, themia puo nu rünuoyakemomia we, Kepenuopfü zayieu ki rei puo thuo puo therhu pfhütaya. Sümia we, Ukepenuopfü die ze kechüu ki rei, themia mhodzü nu zivi pfhüya ikecü puo pushü. Kijüu we, themia mha kikecü puo puo neiya shikecüko pete si. We supuonie thetshe, kinyi, therhu, zivi, zayie, morei thakerükrie mu haikecüko. We supuonie mha hakoha u neiyakemo ba ga? Derei mha hakoha u neikecü la kephouma mo we. Kephouma mo we, derei Satan-e no rei chüliekevimia puo zo. Thedo kehoupuorei chü di nu, no mha n neiyakezha hakoha pfhüpie n vie chülie di lhou kethegoliecie idi, dietho kemo kephouma vieko se ler di, u mhodzü nunu hie lashü tse, themia we Kepenuopfü mhodzü nu kephouma chükewa kepreiu ki rei, kerü nunu puo tha kevi puo nu praketuo, sü mehoukuoketa, sü kedalieketa tei kekra rei nyi. Mu hakemhie di, kijüu mharhü peteu sü, Ukepenuopfü kinu, u chü se di puo kitsatie votaketuo süsü zo. Thie uko Jisu Khrista kepelemiako, uko rei kijüu do la hakoha, kijüu do puo mharhü hakoha pete silie di nu, u Niepuu Jisu Khrista u ki puyakezha, nieko kijüu vieko khrie hiecie, puo ze khrietho chü hiecie idi puyakezha, u Niepuu die nu vorlie zhüte we. Kekreilamonyü ukoe kijü hau vie motakecü la. Kijüu vieko khriekecüe, u kelhou nu, Ukepenuopfü pie kenuou chüwa di, kijüu vieko pie kerieu chüketa süsü zo. Kijüu vieko khriekecü pie Ukepenuopfü tsükezhü, u melou nu ketuo kekhrieu pie kijüu kitsa vieko khriewaketa sü zo. Süue, Ukepenuopfü nei puo medo puo die ze chü di lhoukecüu ki, u thuo u zazhüpfü, u kenei u theguoko pfhütuoketa sü zo. Kijüu vieko khriekecü, Kepenuopfü zau la, u kepele zhapu la, u kethekere se ketha, thakelie sü ki rei, u mehou menguko huotuoketa sü. Mu hakemhiekecü, tsiu siro Ukepenuopfü khriekecü, u kelhou nu mha pete, mha kehoupuo nu rei Kepenuopfü bu kerietho, kezhatho, kemeyietho chükelie sü pu ba. Ukepenuopfü khriekecü, puo die ze chü, puo rüsuo, puo zhapu chü, puo khrüprei, puo thezie, puo tshe, puo zau la u kethekere se di, mu hakemhiekecü, mha kehoupuo nu rei u khatsipie Kepenuopfü tsü di puo khremerü mu puo pele tsi di lhoutuoketa süue, Kepenuopfü khrietuoketa kelhou. Khusokhu 15 nu, kijüu khrieyakezhamia gei, u Puou kekhrieu tuoya mo si. Süla uko we, u kekhrie ketou puo, morei kekra tsapie Ukepenuopfü khrietuo, mu kesako yopie kijüu khrietuo, kijü hau gei lhoukeba sü ukoe silie kenjüte. Kekreilamonyü, Ukepenuopfüe puo nuou Jisu Khrista geinu puo peteu khapie u tsükeshütuoi, sütuoi di puoe u peteu Kerieu merü layakecü Ketholeshü nu puo die nu süsü rei uko ki pupie tuote we. Kehoupuorei kijüu khrieyakezhamia sü Ukepenuopfü ngumvümia zo idi Jakob 4:4 nu süsü pushü. Johan leshü uko kepu ketha nu, khusoku 17-u nu, kijüu mu süu menguko jüta zhie, derei Ukepenuopfü medo chüyakezhamia kechachie lhou tuotatuo si. Kijüu mu süu menguko jüta zhie. Kijüu we rületa zhükecü ru puo kemhie. Mu sünu ru kethu we Satan. Mu themia ru sünu ticket pie di sünu rüveliekeshümia chü, sünu niepumia chü di rüve vokezhükoe pelekemoko mu kijüu vieko khrieyakezhako. Mu themia hakoe pete khunhie puo Satan ze di ru hau geinu rüle se mizie nu letaketuoko. Sirei Ukepenuopfü medo chüyakezhako we kechachie lhou tuotatuo idi pushü. Jisu Khristae puothuo pukecü, Johan 17-u nu, a kijüu vie mo, sütuoi themia kehoupuorei a siemedziekezhamia, sümia rei kijüu vie motakecü. A kijüu vie kemo tuoi, a siemedzieyakezhamiako pete rei kijüu vie mote we idi Jisue puothuo süsü uko ki pushüte. Puoe teigei themiau mu puo vie chüketako we teigei themia chütakecü nunu pushü. Süla uko thie we kijü hau gei lhou ba, derei ukoe kijüu vie mo. Kepenuopfü Jihovae puo mharhü puo nyi, puo ca puo nyi di puo mhatho peteko chüshü. Puoe mha pete chüpie kijüu kechu chükeshü. Uko thie kijüu gei lhoukeba ki we, mha hako se di u nei, puo tshe, puo thezie, puo zhapu chü di lhoutuolie vi we. Derei we kijüu vieko bu u se tuotalie kenjüte. Kekreilamonyü ukoe kijüu vie mokecü la. Ukoe khunhie ki, u ki ketho nu votaketuo, teigei kedi süsü penuo miemie vozhie. Mu kijüu we puotei tsa miemie, mu Satan rei puo mhatho chü rükrei miemie kezhü ki ze di, thie kijüu gei kephouma mhatho kesuoko rei vor di uko tso rüzie thor tuote. Kesuou we puo dozha pie vo, themia bu kephouma se kephouma tsü rei lekho kekreilie si mo. Kechachie keka, kemerie zokecü mizieu rei preilie si mo, mu haikecü nu vozhie. Sirei thie we Jisu Khrista peleketamiako, kijüu we puo dozha thorketa la di, ukoe süu therhie kekralie kenjüta mo zo. Puoe puo kekuo re thorketa la di, we huoki puo we khriepie kijüu tsü rei morosuotayie le idi pulieketuo, u mezhüyo puorei ba mo zo we. Kekreilamonyü Satan kesuou we mhakipuorei Ukepenuopfü khrie ketho chüyakezhamia sükhrüwalie kenjü zokecü la. Puoe Kepenuopfü khrie ketho chüyakezhamia, Kepenuopfü vieko gei puo kekuo jü. Satan-e puothuo puo vieko gei rübei puo mhatho chüliekevi rübei zo. Derei Ukepenuopfüe, u Puoe puothuo puo themiako ya ze tuote, puo vieko rüguo ze tuote, mu khunhie puo kijüu we Satan ze di rüle tsi se mizie nu leketa nhie. Sünhie sü Kepenuopfü nuonuoko, puoe puothuo puo vieko chü se puo kedi nu vo di kechachie lhou tuotatuo cü, tsiedo uko kepu ketha Niepuu die hanu uko ki pushüwe. Süla thie we Jisu Khrista peleketamiako, teigei themia chü di thie kijü hau gei lhoukezhümiako, kijüu vieko we khrie rüphi, kijüu vieko khriekecü we ketheguo phi, chü rüphi, kekreilamonyü kijüu vieko khriekecü we, kijü dzükru kereu ze di nu kijüu dzükru rei vo nunu puo ze di ta zhükecü la. Derei sü ze keperhie di lhoukecü, dzükru kere sü nunu tuo pekhra zhükecü, kelhou puo kecü la lhou re phi we, sirei we thie Kepenuopfü nuonuo chüketako we, kijüu vieko pie u sietsatie shüwa di, Kepenuopfü khriekuo di lhoushü, re rei keperhie di lhoushü khe, Kepenuopfü Jihova thuo khunhie puo u chü se vo puo kerüli chü nu kechachie lhou tuotatuo kecü la, Niepuu dieko la puo pezie we, Kepenuopfü bu puo dieu geinu japie peteko tsü sashükelie chücie. Zapu keviko la kepethapfü pezie we. Tsie uko pete keze di thekha tsali khu 224 kelilietuo. Tsali khu 224, puotei khapie tsali krütanie tsüshüya. Jisu ngumezhie cü, zha pie kide chü shi. A kedipuo kemhie di, puo tse kekatie shi. Puo a pie ko luwaya, a bu rülilieya. Jisu a ngukemezhie vor, a tso bate. Jisu a ngukemezhie we puo kela puo rei jü, sü pie tsü kezhako ki rei sü, sü ki rei sü. Kijü tu ze kemejü, kelie jü, chü kelie jü, a kejo kemu ki rei meya zo. A menga kecü pete ki zha, Niepuu za tse zo di Jisu za chü pezhaliecie. Jisu u ngumezhie cü, vo kaketako tso. Sü a kejoko vashü, mu a kela tsishü. A pa pete preishü di, kesia nunu parte, Jisu a ngukemezhie vor, a tso bate. Jisu a ngukemezhie we puo kela puo rei jü, sü pie tsü kezhako ki rei sü, sü ki rei sü. Kijü tu ze kemejü, kelie jü, chü kelie jü, a kejo kemu ki rei meya zo. A menga kecü pete ki zha, Niepuu za tse zo di Jisu za chü pezhaliecie. Jisu u ngumezhie cü, vo kesuothoko tso. Kekuo kere süu la, süko kelalieya. Teigei kelhou keviu se u tsüshüliete. Jisu a ngukemezhie vor, a tso bate. Jisu a ngukemezhie we puo kela puo rei jü, sü pie tsü kezhako ki rei sü, sü ki rei sü. Kijü tu ze kemejü, kelie jü, chü kelie jü, a kejo kemu ki rei meya zo. A menga kecü pete ki zha, Niepuu za tse zo di Jisu za chü pezhaliecie. Tsiedo zapu tei hau nu nie mese nu zapu chükeshü pete pezie, ki ketsokeshü, sikra kesekeshü, mu nie ba nu si mu zi zo di Niepuu zapu chükeshü pete. Tsüko geinunu Niepuu bu nu zayie chülie mu japhipie uko pete tsü thienyü. Tsie keze di thekha kecha chülietuo. Kecha kechü ki tsiedo Niepuu die nu u rüchükelieko rükra kesa lashü. U tsopfü huo se Niepuu ki vor liro se di Niepuu ze kezalie. Kethezie rei khapie Niepuu tsüshü mu uko kehouchie hau khriekelie la Niepuu thezieshü. Idi thela nu diekepupfü bu kecha chüshü di uko kehou bu tsikelie chülietuo. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova, n pezie mu n za tshe we, no teiso bavüdo puo ma kere hau keseshü di, n kepelemiako bu nu ler di n ki khrükhro nunu theja ngulie, thejapieu vie chülie. N kekhrie silie mu n die ze nu lhou si morokesuo sürei sikelie la kethezie pie n tsüshü. A Niepuu, hie themia chükecü kijüu kitsatie lhoukecü nu rei tuotaya. Hie sü hie nei di a Niepuu n ze kepetse rei tuotaya. Derei a Niepuu no n die nunu se di hieko pethakeshü kemhie, hieko bu nu kesuou kijüu kitsatie mhathoko rütselie derei teigei hieko kedi rüvie, nyara süko meholie, theja sü pfhülie, sidi hie kelhou nu, kijü nu kelhou ki shierei hie nei di lhoukeshü chücie. Tsiedo mia ki thede a Niepuu n pfhüler shi no n theja khapie mia puopuo chü kelhou gei shüshücie. U tsopfü selerkeshüko rei pie n dzie nu peleshü, kethezie se kevorko rei pie n dzie nu peleshüte we Niepuu. Zapu nu zapu zayie chüliecie. Kerükrietho Kepenuopfü, a Niepuu no hieko kerheiro, no hieko kekuo, no thuo hieko khruohishü motuo ro, hieko themo hau gei lhou di, kikemhie di Niepuu n nei chükelie kelhou nu tuolietuo ga. Kepenuopfü no n thuo ngumezhie di tsiedo rei hieko khruohi lashücie. Hieko chü pekuoshücie, hieko bu Niepuu, puotei pete nu hieko khapie n cü, n pfhülie hieko ruopfü va chü, n die ze chü di hieko ruopfüu thekepie, ruopfü nu kekuo themia puo chü di, kijü hau gei chüphou se di lhoukezhü kelhou hauha penyü di lhouzhüliekevi, n kekuo, n do kevi, n mhasi süko pie tsiedo hieko peteko chü kesa lashücie. Niepuu n pezie we hieko vor di keze di n phi nu n rüsuolie, n zhapu chü di n theja nguliete. No hieko bu hieko ruopfü va chükelie puotei hau pie hieko cü lakeshü la n pezie. Hieko n theja hako se di tuo lakepra nu, hieko bu kehou ra puorei n la lhoushü, hieko kelhou hau bu mia la theja chü, kezie puo chü di lhoutuo zolieketuo kekhro theja pie peteko tsücie. Zhapu pete mho n za bu zapu zayie thetshe therhu pfü sakelie chücie. Jisu za nu n ki mhako chashüya we. Amen.